Ассаламу алейкум. И булахни ремонтда чна, иншаллагь. Яваш-яваш башламишна булахар. Отпрессовочный был. Ина мидит къадини. Завидаз инал. Куьмек гана гадайриз чна сагърай, мадни куьмек гун кӀанзава. Финансар са кӀус агакьзавач. Урусатда авай гадайрин чна сагърай куьмекнавай. Урусабайрин куьмекнавай, яламайрин куьмекнавай. Гьеле чӀугваз вири шейэр ийизва. Ни са вачи цуьлуь булахни хьун чаз. И булахни чна ремонтда. Фирдавс вичин патай тубикар гъана, чан сагърай. Ин са еке куьмек. Кьулухъдал кьулухъар давам ийизва чи. Аллагь куьмек хьурай. Чан сагърай куьмек гузвай ксарин виридан. Шуьгьрат муаллим, къуватар хьуй. Аллагьди хьурай, чан сагъ гадайриз виридан. Куьмек къачузва. Ая. Булах чин гьазуриз. Аяр язва. Иншаллагь, хъсан жеда. Гьача. Э, жегьилар, жегьилар, агат кван, агат кван, гьарда са, агат. Ане. Ял яд чка има. Серин булах има, ихьтин ял яд са. Серин булах. Фене. Уне. Сусари чуьквер гъизва, бананар гъизва. Аяр жеди вири шейэр. Серин булахдал, элди булахдал. Карван булахдилай атана гадаярни ава. Сагърай жуванбур. Ягунрал гьейран хьана, хана зукьа девран хьана, Къарасудал карван хьана, Къубадал халкь булах карван хьанва, Къубад ватан, вун заз масан чанва. Геж хьанвай на гур майдан, патав хьана вижевай хъсан, мягьле тала, мягьле юкьван, данва я вун чаз масан. Авад я гьал чил авадан ханва, Къубад ватан, вун заз масан чанва. Авад я гьал чил авадан ханва, Къубад ватан, вун заз масан чанва. Къамат иер убайрикай сад я вун, валди дамах ийиз даим шад я чун. Насиран дерт мугьманриз мад акун, и чилерин женнет макан ханва, Къубад ватан, вун заз масан чанва. Мубарак хьурай виридаз и шенликар. И хуьре шадвилер хьурай. И булахдал и жаванар, субайриз сусар гъана гьабур инрал къведи, инрал кьуьлерди къару хьурай. И хуьре гьамиша шадвилер хьурай, я Аллагь. Хвешалал хьурай виридаз, низабуруз, вирида атана тӀуьрай, хъурай, им са югъ хуьруьз тешкилнавайбурун чан сагъ хьурай, зегьмет чӀугуна куьмекайбурун чан сагъ хьуй патаралай, ина авай куьмекар ябурни, виридаз Аллагь куьмек хьурай. Сагъвал хьурай, виридаз Аллагьди чан сагъвал гурай, рикӀин шадвал гурай, хуьре гьамиша ихьтин межлисар хьурай. Амин, я Аллагь. Амин. Шураяр гъана Къемера, чан сагъ хьурай. Аллагь куьмек хьурай, дуьнья саламат хьурай. Дуьньяда авай дявеяр вири акъвазрай. Алахьзавай ятарни акъвазрай. Дуьньядал инсанар, балаяр, аскерда авайбур вири саламат хьуй, я Аллагь. Рекьерни хъхьурай, самое главное, мукьвабур вири садав агатдайвал чун. Чарди сагъвал гурай паталайбурузни. Гьабурни хьанатӀа вообще хъсан тир. Аллагь куьмек хьуй. Мехъерар пара хьурай, зулун авай фидайвал. Мехъерар пара хьурай. Амин, я Аллагь, амин. Жедид мехъерар хьурай. Ни чунни хунчаяр гваз фидайвал вирида гьаятрал, вири субайри, гадайри сусар гъана чун хунчаяр гваз фида къару хьурай. Амин, я Аллагь. Нин Аллагь бажийра кирарзава, кӀвалахзава, Аллагьди ибурун гъилериз, кӀвачериз къуват гурай. Гьамиша ихьтин шад къарал хьурай вунни. Балаяр, хизанар саламат хьуй, дуьнья саламат хьуй. Чан сагъ хьуй, чан къуншияр, чан инсанар. Атана куьмекзавайда, Аллагь рази хьурай чалай. Нуьдуьр тахадиз Аллагь куьмек хьуй. Гьада сусани пул вуганва, вичивай къвезвачтӀани. А нуьдуьр тахадин сусан гъилер, кӀвачер саламат хьуй хьи, а хесте инсан цӀадавай килигзавада. Килигзава, чан сагъ хьуй гьадани, Аллагь чаз поддержка авур, ширин шейэр къачуз. Ни ибур гьада къачунвайди чан. Чан сагъ хьуй, Аллагь рази хьуй, Аллагь куьмек хьуй виридаз. Сагърай чан. Квез салам алейк. Квез виридаз и ачилиш мубарак хьурай. Квез Аллагьди чан сагъвал, рикӀин шадвал гурай. Инал зегьмет къачунвайбуруни, къачузвайбуруни, атанвайбуруни, къвезмайбурузни Аллагь куьмек хьурай. Атайбурулай Аллагь рази хьуй, татайбурулайни. Гьамиша хуьре ихьтин шадвилер хьурай, я Аллагь, чи. Гьамиша чун икӀ мегьрибан чкайрал гуьруьшмиш хьурай, айдунлухрал гуьруьшмиш хьурай. Дуьньяни саламат хьурай. Субай балайрин бахтар и мурадрикай гена хъхьурай, я Аллагь, я Рабби. Неве авачирбуруз неве къисмет хьурай. Эвлад авачирбуруз эвлад къисмет хьурай. Амин, я Аллагь. Чи арзуяр гьабур я, чан Насир. Чи чан сагъ хьурай. Амин, я Аллагь. Ша Ибрагьим. чирзава, саки мани лугьузава, Ханубадин карванбулах, саки мани лугьузава, Ханубадин карванбулах. Амаксава зербин аваз, Каспи патахъ тади галаз, Ханубадин карванбулах. Ханубадин хайи аваз, тахьурай чи руьгьдай яз, карванбулах, карванбулах. Амаксава зербин аваз, Каспи патахъ тади галаз, Ханубадин карванбулах. Ханубадин хайи аваз, тахьурай чи руьгьдай яз, карванбулах, карванбулах. Пай чилерин, пай цаварин, миже ятӀа вун суварин. Пай чилерин, пай цаварин, миже ятӀа вун суварин. Шагьид тушни сур чӀаварин, Ханубадин карванбулах, шагьид тушни сур чӀаварин, Ханубадин карванбулах. Шумуд карван акуна ваз, лагьана сирер ахъайна чаз, Ханубадин карванбулах. И рушар ава рекье, сагъ ният тур гьардан рикӀе, карванбулах, карванбулах. Азиз тир мугьманар, яргъай атанвай инсанар, хуьруьн агъсакъалар, агъбежекар, чанар сагърай чи виридан. Чи давет кьабулна атанвай иниз чи гъилер, кӀвачер сагърай. Чан сагъ хьуй. Гьакъикъатда тамашайла чир жезва чаз, чи халкьдиз, чи инсанриз, чи хуьруьнвийриз гьикьван ихьтин шад межлисар гьикӀ ярашугъ я. Чан сагърай вири атанвай, Аллагь куьмек хьуй чан виридаз. Играми дустар, яр жеда куьн, яр жеда, ажаб хъсан кар жеда, агакьна чун мураддихъ, ихьтин шадвилер жеда. Чан сагърай мад, чна ихьтин агъсакъалрин гафар, вири гафар ни чна виридаз гафар гуда, са кьиликай ацукьнавай жемятдиз, инсанриз, агъбирчекриз. Аллагь куьмек хьуй виридаз. Гьа гила чна чи межлисдин куькай ибарат чаз чир хьана, апрелдин 34-да, апрелдин 14-да чна еке булахдин, карванбулахдин ачулуш авуна. Ва гьанал чна агъсакъалрилай чка гаф ганайтӀа виридаз, чна муькуь булахарни, амай булахарни чна икӀ арадиз акъудда. Гьакъикъатдани къе чи кьвед лагьай булах, чна ата-бубайрилай амай и куьгьне булах, эски хьанвай булах чна къе арадиз акъудна, гъил элкъуьрна, чна има къене юкъуз чаз гвадайвал и вилетдиз гъана. Чан сагъ хьуй, гъилер, кӀвачер сагъ хьуй гьанал зегьмет къачур агъсакъалрин, агъбирчекрин. Гьа гила за гаф гуда чи хуьруьн агъсакъалдиз, Тагьир стхадиз. Тагьир чи хуьруьн агъсакъалрикай сад я. Гьамиша вири кӀвалахрик къуьн кутуна, дестек кутуна, гьамиша вилик кьилик хьана, гьада и кӀвалахар акъудунизни гьам гьамиша чи галаз вилик хьана, чунни гьадаз дестек хьанвайди. Гьа гила за гаф гун Тагьир стхадиз. Чан сагъ хьурай, ша кван Тагьир стхадиз. Жуван рикӀин гафар лагь кван. Чухсагъул, чан сагърай, гаф гайида. Жи арзуярни, жи гафарни вири гьабур я. Чан сагърай жи хуьруьн жемятдин, инал атанвай мугьманрин виридан. Чухсагъул лугьуз чна, чи галаз къе инал иштиракзава чна чи галаз. Гьамиша чун гьихьтин шад къарал, гьихьтин межлисрал, гьи аяларни чаз гьамиша дестек хьурай вири, гьихьтин шадвилер хьурай жи булахра, жи ибад къенера вирида, вирида ибад къенера. Садни ихьтин кӀвалахар ава хьи, лагьайвал, муьдуьрди лагьайвал, Шуьгьрет муаллимди лагьайвал, ам ци булахдал, чун и булахдал къвезвайди. И булахни чна арадиз акъудна. Чан сагърай куьмек гайибурун, къунши шегьерра авайбурун дестек авуна чаз, ярдум эл узатмишна гьана. Гьабурун чна гьа стхаярни гьич са чӀавузни рикӀелай алудиш. Абуру мад лугьузва хьи, гьинивай ибад къене абадлашдырма ишлер физватӀа, чун гьамиша чаз дестек я. Чнани и дестек гьамиша дестек хьиз хуьзва. Инал атанвайбуруз чан сагърай, гьамиша булагъар, торпагъар, мешеяр, дибуржияр къормишна кӀанзава. Ина торпагъар къормишнавайбур мад ава, военныйяр ава, жи бада шагьид ганвайбур ава. Аллагьди регьметрай шагьидриз, къазийриз чан сагъвал гурай, мугьарибе иштиракчийриз Аллагьди чан сагъвал гурай. Гьамиша жи буржи я хьи, шагьид хьанвай аялриз чна гьуьзуьнна башсагъвал гузва, Аллагьди регьметрай лугьузва шагьидриз. Гьамиша жи хуьре гьихьтин къагьриман гадаяр хьурай, къвезвай мугьманар гьамиша гьахьтин мугьманар хьурай хьи, чаз эл кьазвайбур, гъил кьазвайбур. Насир стхадиз чан сагърай хьи, жи гележег несилдиз гьамиша чун танитмишзава, гьамиша хуьзва, оператор, гьамиша гьихьтин жугъваз хьурай, Насир, ви чанни сагърай. Виридаз гьамиша чан сагъвал, рузи-берекат, эмин-аманлух, дуьнья саламат хьуй, я Аллагь. Чан сагъ хьуй, Тагьир стха. Ахьтин хуьрер ава хьи, гьа хуьре ятар авач, булахар авач. Вирида лугьузва хьи, чи хуьре хъсан булахар ава, женнетар я инагар. Гьакъикъатда женнет ятӀани, и адаз гъанвай и булахар хвена кӀанзава. Са агъсакъалри им къуьн кутуна, им арадиз акъудун ва чна аялри, чӀехида, гъвечӀида, вирида, агъсакъалри, вирида гьи жи берекат яз и булахар хвена кӀанзава. Булахдай физвай шербет я, гьакъикъатан. Дугъри, икьван хъсан михьи булахар, белки бен са чкайра авай туш. Действительно, гьа тамашайла, чешмеяр, пара алагьуьрди чешмеяр ава чаз. Ири булахар ава, Карван булах вич асиррилай, са шумуд асиррилай вилик арадиз атанвай еке булах я. Тарихдиз фикир гайитӀа, и булахдилай карванар фенвайди. Карванар шималдай жанубдиз, жанубдай гьана Ирандиз, Иранди Гьиндистандиз физвай вири девеяр гвай карванар и булахдилай фенвайди. И булахдилай яд хъвана, рекье гьатайбур са кьил Къарабагъдиз фена, гьанвай булахрилай ятар гьана кьван рехъ фенва гьабур, гьана чпин рекьер давам хъувунва. Карван булахдин са ам хьанвайди за, жува монолог хьанвайди. Карван булахдал атанвай карванар гвайбуру булахдилай яд къачурбур фена Къарабагъда ва Шушада авай булахрал гьана кьван ибур саламар къуз хьанва кьван чеб. За им дуьз я има лугьузва икӀа. Ну, гьакъикъатда гьахьтин эфсана я са лугьузвайди. Гьабуру физва, къвезва тажирри, инлай ятар хъвайла, ялар ягъайла сонра абур фена, гьана кьван рекьиз акъатзава ва чпин рекьиз давамарзава. Къенин юкъуз чаз виридаз малум тир вахтунда 30 йисди жи Карван булахар вири кьилелай мегъуьн тӀарни галаз хъипи хьана, пешер хъипи хьана узазвачир. Вучиз лагьайтӀа адан муьтӀуь булахар, Къарабагъда авай булахар вири душманрин кӀвачик галай, гьабурун ихтиярда авай. АкӀ хьайила, Тагьир стха дуьз лагьана, чи хуьруьн къагьриманар, жи халкьдикай хейлибур 44 къан дяведа иштирак авуна ва гьабурукай, гьа гадайрикай вири чи хуьрен са 16 кьегьал, 16 къагьриман лугьун лагьайтӀа, лап хъсан я, гьабур жи патав, не жи патав гьабур ацукьнава. ЦӀун хуруз фена, гуьлледа хуруз фена, жи чилер, жи булахар, жи рукар вири хурук кутуна гьа инсанар, гьа ягъияр абур, и душманар жи торпагърай, жи чилерай чукурна, акъудна. Чан сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьуй чи виридаз. ТикӀени жи халкьар гьахьтин викӀегьбур хьурай, я Аллагь. Гьа гила чна гаф гуда. Чаз са гаф лугьун, гьакъикъатда, жи хуьре са инсан ва са кас ва и территорияда, и тамашайла, жемятар вири камерадиз къачузва. Вич са камерадан жезвач, са мехъерин камерадан кӀвачанвач. Гьам жи вилик галай и камера гвай Насир стха я. Дугъридан, мехъерик тамашайла, вирида шикилар чӀугвазва, виридаз къуллугъзава. Амма вичин шикил санани авач. Ихьтин кьегьаларни жи арада. Чан сагъ хьуй Насир стха, Насир Мегьарамов жи патав гвай. Аллагь куьмек хьуй виридаз. Гьада бязи лагьайтӀа, дугъридан я, гьиниз гьи свас гъанва, мус гъанватӀа, гьадавай хабар яхъ. Чил гьада битин мехъерар, межлисар, шадвилер гьада гъилелай, гьада къенелай камерадиз, гьада тарихдиз чӀугвазвайди я. Дугъридан, гьа я фикирдилай. Лезги чӀалал шиир лугьуда. Шиир, и жи Насир стха гьамиша мел-мехъерик хьана чпин компанийрик, гьамиша хьанвайди я. Ва гьабурухъ галаз шаирарни ава, гьабурун коллективда шаирарни ава. Эйваз Гуьлалиеван. Гьакъикъатда чи халкьдин хъсан шаир я. Ва гьабурухъ галаз ацукьиз, къарагъиз гьадазни шиир кхьидай гьевесар атанва, гьада гафар са садахъ гъиз гьахьтин чи вичин фикирдиз атай гафар кхьена чарчел алкӀуриз гьадазни ихтияр ава, гьадавай жезва. Гила гафар Насиран, са хъсан шиир ава, ЦӀару кац. Чи чӀалал лугьуда Эльвина. Гьинва Эльвина? Гьасанова. Эльвина Гьасанова. Ша кван, бала, гьинава вун? Чаз са цӀару кац авай, гьар къуз цӀив незавай, винелайни яд хъвазвай, гьа агалдиз къугъвазвай. Акурла чаз са жакӀвалар, авуна за ахмурар, нез тахьурай цицӀибар, хъувуна чаз бурмурар, са кьве юкъуз хьана кис, муьнцӀек вализ авазвай, кьил эцигиз метӀерал ван атӀана амазмай. Мадни вичин тӀул кьуна, нез хъхьана цицӀибар, кьуна са рагъ алай юкъуз, ахъайна за касда мус, гила ягъур киштавар, юлдаш кьуна лелевар. Чан сагъ хьуй, чан бала. Гьакъикъатда, къенин жемятдин вилик ихьтин гафар, шиирар лугьун еке кӀвалах я. Ма чан, са хъсан лезги чӀалал хъсан кхьенва шаирди, тамам гуз. Чан сагъ хьуй, ацукь, чан бала. Играми дустар, гьакъикъатда хуьруьн къене булахар пара хъсан я. Чи жаванар эвленмиш жедамаз, мехъерардамаз, ина акъахна машинра тел булахдал фида. Тел булахдал са руква авай са гъвечӀи булах я. Гьични турбудай яд къвезвай чка я. Эгер зал теклифзава хьи, мехъерарзавай гадаяр, рушар, яни атана гьинал и булахрал, чпи са торт атӀана, ина са ялар яна тамашна, гьинал са зиярат авуна хъфейтӀа, лапни хъсан жезва. Гьамни карван булахни гьакӀа. Аллагьди рехъ гайитӀа, чна мад мици булахарни, стадионарни гъиле кьада, са по порядку абур са-сад цӀугъуна фида. Тир хуьруьнвияр, инал атанвай мугьманри чаз акуна, вирида савкьватар, вирида чпин паярни гваз атана. Чан сагъ хьуй, гъилер кӀвачер сагъ хьуй, кӀвале и межлисдиз къе ихьтин савкьватар, паяр гваз атанва. Чан сагъ хьуй. Ахьтин инсанар ава хьи, савкьватар къана чеб ина авач, рикӀер ина ава, чеб авач. Гьабурукай садни чи халкьдин лагьайла, вич муаллим я, шиирар лугьузвай Эйваз Гуьлалиеван. Ада вичи шаирди хьиз чӀугунвай вичи кхьенвай шиир чаз са савкьват хьиз ракъанва. За гьада лагьай, ганвай шиир за квез исятда кӀелда. Эйваз Гуьлалиеван. Михьивилин чешне. Рехи либас алукьнавай тебиатдин булахдал, как раз и гафар чи рехи либас, зулуз, и чи булахдиз, как раз гьабур гафар гьадал кхьенва. Рехи либас алукьнавай тебиатдин булахдал, зи шаир рикӀ хиялда авай са дереда булахдал. И булахдин верци-ванци пара яман къачуна зун, хайи чилин иервили пагь атӀана туна зун. Агъуз хьана са хупӀ хъвана, темен гана чешмедиз, инал булах акуна заз михьивилин чешме хьиз. Гьакъикъатда дугъридан чешмеяр, булахар вири михьивилер я, шербет хьтин ятар авахьзавай булахар я. Ашукь хьана чӀехи шагьдин чалма алай кьилел зун, ашукь хьана хандин хуьрел, зи кьеб хьайи чилел зун. КӀан хьана заз фирай уьмуьр михьиз, дуруз, булах хьиз, кӀан хьана заз яшамиш жез хайи чилин дамах хьиз. Гьакъикъатдани чи халкь дамахдин халкь я, ихьтин мел-межлисриз ярашугълу халкь я. Чан сагъ хьуй, Эйваз Гуьлалиевазни чан сагъ, гьина зи гафар гьакӀ ракъуз, мессажар ракъузва. Аллагь куьмек хьуй виридаз. Дикени чи халкьдиз ихьтин шаирар, шаирри хьиз шиирар кӀелдай чкаяр, ихьтин межлисар чи хьурай гьамиша чаз. Играми дустар, и булах чи арадиз акъудна агъсакъалар инал ава. И кьара са шумуд югъ я чун инал ацукьна, ацукьиз хъфиз, дестек хьана гьабурун арада чи агъсакъал Фарзалиев Набитхан ала. Гьакъикъатда гьар са кӀвале агъсакъал хьурай. Агъсакъал авачиз хуьрни тахьурай, кӀвални тахьурай, са дахман тахьурай. Эгер гаф гуз чна Набитхандиз, Фарзалиеваз. Буюр, Набитхан. Гьуьрметли межлис иштиракчилари, гьамуруз саламлайрам бурда. Са шумуд югъ я чна инал кӀвалахиз, агъсакъалри кӀвалахиз. Кьилиз акъудна чна, кьве гьафте тир инал чна кӀвалахиз. Гила за Шиирар лугьун. Бир мисал къалмишдир ата-бабадан: учарда турачдир, къачарда жейран. Bir mən deyiləm könlünə heyran, nə gözəl yaraşır bizlərə belə bulaqlar. Bir alqışlar. Əzəldən belədir çünki kainat, həyat vəfasızdır, ömür əmanət. Əldən ələ keçir vəfasız həyat, mən gedər oldum, sən yaşa, dünya. Yerlərə baxıram, bağçalı, bağlı, göylərə baxıram, qapısı bağlı. Kainat ixtiyar, sirli, suraqlı, sirrini verməyir sirdaşa, dünya. Чун акурла пара сетин хана, пакай цӀери ханани Роксана. Эхирдин я мичӀи вири сена, шумуд яшар хьаначни Роксана. Зун акурла пара сетин хана, пакай цӀери ханани Роксана. Эхирдин я мичӀи вири сена, дуьньядал хьаначни Роксана. Гила чна Агъбирсекриз гаф гуда, абуру дуьз я, гьинал кьетӀнал гаф лугьуз жезвач, микрофон тухвана за гьал вугуда, абуру гьана чпи рикӀе авай гафар лугьурай. Ша кӀан сад, тамаша. Абуруз гьарда чпин рикӀе авай гафар лугьуз абуру ихтияр везат. Ша кӀан, анжах ша кӀан. Низ гаф лугьуз кӀанзава, лагь кӀан. Рамис баха, вучзава вуна? Низ гаф лугьуз кӀанзава, лагь кӀан. Ма. Булах дуьзарнавайбур чан сагъ хьурай, Аллагь рази хьурай. Гьамиша шад межлисар хьурай жи хуьре. Гъилер, кӀвачер сагъ хьурай, азият къачунвай. Азият къачунвай сусарин, рушарин. Насира чан сагъ хьуй, гьамиша вирида гвай. Ма. Чан сагъ хьуй, Рамис баха. Вун гьамиша жи кьилел, жи кӀвачел алаз хьуй, я Аллагь. Вун и межлисдал, и стулрин ярашугъ я чи, яшлу инсанар. Чан сагъ хьуй, гъилер, кӀвачер сагъ хьуй. Мад низ вуч гаф лугьуз кӀанзаватӀа, буюр, лагь кван. Лугьуз гафар. Лагь кван. Салам алейк, хуьруьн жемят. Аллагьди квез куьмек хьурай, и булах дуьзарнавай, эвелда Шуьгьрет муаллим, Насир муаллим, Тагьир муаллим башта олмакьнан, и кӀвалахар ише кечиртмишнава, лезгидал хъсан икӀ жезвачир. Азият къачунвайбурун чанар сагъ хьуй, и суьфреяр ахъайнавайбурун Аллагь куьмек хьурай, Маралаз, Рянадиз, амцибурун тӀварар чизвач, валлагь. Хъсан, хъсан кӀвалахар авунва инра, хъсан столар ахъайнава, хъсан. Аллагь виридаз куьмек хьурай, и булахдал гьамиша хъсан кӀвалахар, хъсан шадвилер хьурай, мехъерар хьурай жи хуьре, жи булахар виридаз машгьур хьанва. Вири республикайриз, вири чкайриз машгьур хьанва онсуздани, ханубани жи булахарни. Аллагьди квез куьмек хьурай, чан сагъ, рикӀ шад хьурай. Балайрикай квез хийир акурай. Сагърай. Чан сагъ хьуй, Ферида свас, пара гуьзел гафариз гуьре. Играми дустар, мадни чи межлисдал азият къачунвай чи вахар алай инал кухняда чпи азият къачуна, чпи ихьтин няметар гьазурнавай. Макьарани свас, лагь кван, ви кухнядикай чаз са гаф лагь кван. Тамаша, гьакъикъатдани ашар гьазурнава инал, лавашар ийизва, чарва лавашар, фадлай тӀуьнвай туш, гьакъикъатдани инал чан сагъ хьуй, тамаша, буюр. Квез Аллагь куьмек хьурай, чан. Куьн гьамиша ихьтин шад межлисрал иштиракрай. Гъилер, кӀвачер саламат хьуй, дуьнья саламат хьуй. Чун гьамиша гьазур я, чан Насир, шад крарал иштиракдин. Чун гьамиша гьазур я, эхир са гаф иналда, квез Аллагь куьмек хьурай, чан, дуьнья саламат хьуй. Аксиквал къалур тавурай къурбанд хьида, авунвай хъсанваларни Аллагьди кьабулрай, я Аллагь. Дуьнья саламат хьурай. Виридаз жемятдиз чандин сагъвал гурай. И зегьмет къачунвай и булахдизни, и булах чаз ишлемишдиз сагъвал гурай виридаз, хуьруьн жемятдиз. Виридаз Аллагь куьмек хьурай, чанар сагъ хьурай. Чухсагъул виридаз. Чан сагъ хьуй, чан сагъ хьуй, свас. Свас, лугьуз гафани лагь кван. Вуч хъсан гуьзел ихьтин пара лавашар ийизва, тамаша. Чар авай фейи. Машаллагь, машаллагь. Ма ваз чан лугьуд гафар авай хьтинда. Буюр. Зун гьазур я виридан мехъерик, шадлухриз, лавашариз, жи жаванриз, мехъерардин субайриз къисметарай, мехъерар къисметарай и булахрал гъана гьабурни. Аллагьди чан сагъвал гурай виридан, хуьруьн паталлайбурун виридан, дуьньяни саламат хьурай. Амин, я Аллагь. Чан сагъ хьуй, пара хъсан гафар лагьана. Гьи микрофонда, гьи камерада за чи хуьруьн паталлайбурузни вири, шегьерра авайбуруз, яргъара авайбуруз вириз саламар лугьузва, чи халкьди гьабурузни чан сагъвал, рикӀин шадвал гурай лугьуз, гьабуру тӀалабзава. Катал хуьре атанвайбурни, атӀа авай чи хуьре, чи межлисда иштиракзава. Гьакъикъатдани чи хуьруьн Сеймур Рамазанован адна гьа тӀварцихъ галай школадин, мектебдин директор Радик муаллимни чаз дестек хьана. Гьамиша чаз дестек хьанвайди къени гьинал атана, тестикьарзава хьи, гьакъикъатда зун куь патав гвай гьамиша, мус куьне ихьтин кӀвалахар хиве кьуртӀа, зунни квехъ галаз шерик я лугьузва. Радик муаллим, чан сагъ хьуй, атанвай гъилер-кӀвачер сагъ хьуй. Ша чаз вуна чаз са рикӀин гафар лугьуз. Буюр. Hörmətli tədbir iştirakçıları, hamınızı bu gözəl gün, bayram münasibətilə təbrik edirəm. Məni dəvət etdiyinizə görə və söz verdiyinizə görə təşəkkür edirəm. Bu il hörmətli prezidentimiz tərəfindən Yaşıl Dünya naminə həmrəylik ilinin elan olunması ilə əlaqədar bütün ölkəmizdə, bütün bölgələrimizdə abadlaşma, ağac əkmə, gözəlləşdirmə aksiyalar keçirilməkdədir. Həm də gözəl Xanoba kəndimizdə də mütəmadi olaraq belə tədbirlər, bulaqların təmizlənməsi, yolların abadlaşması, ağacların əkilməsi tədbirləri kənd camaatı tərəfindən həyata keçirilir, keçirilməkdədir. Bu, hər bir insan özündən sonra bir iz qoyur. Hər bir insan çalışmalıdır ki, özündən sonra yaxşı bir iz qoysun. Bu gözəl bulağın abadlaşmasında, gözəlləşdirilməsində əməyi, zəhməti olan bütün insanlara can sağlığı arzulayıram. Bol-bol ruzi bərəkət arzulayıram. Bildiyimə görə bu işdə ağsaqqallar nümunə olublar, öndə olublar. Gələcək tədbirlər, onlar bu öz əməlləri ilə gənclərə bir nümunə olublar. Ümid edirəm ki, növbəti tədbirlərdə gənclərimiz də estafeti, yəni, davam etdirərlər. Təbrik edirəm. Həqiqətən də çox gözəl, alqışa layiq əməllərdir. Mən bu ağaclardır, bulaqdır, meşədir, təbiətdir. Bu dəyəri, qiyməti olmayan bir sərvətlərdir. Amma ən böyük sərvət isə bu kəndin saf ürəkli, gözəl insanlarıdır. Mən təbrik edirəm yenə, hamınıza can sağlığı arzulayıram və belə tədbirlər davamlı olsun. Və kənd camaatımıza da arzu edirəm ki, ürəkləri bulaq kimi saf olsun, ömrü su qədər olsun, can sağlığı, ürək şadlığı, bol-bol ruzi bərəkət arzu edirəm. Çox sağ olun. Sağ olun. Har se Чухсагъул, Радик муаллим, чухсагъул. Гьакъикъатдани Радик муаллим чухъ били гуьзел бир макъамлара тухунда. Гьакъикъатдани Азербайжанда бугюн бутюн дуьнья Азербайжана йыгъышиб. Бирни Гьуьрметли къонакълар, мегьрибан достлар, сизин эн яхын тарих, мен сизе бир 44 гюнлюк, 44 гюнлюк мугьарибе, Ватан мугьарибесинде иштирак эден ветеранларымыз бугюн бизим межлисде отурубла. Аллагь онлара жан сагълыгъы версин. Гьакъикъатдани гьар бир генж эвден чыхаркен, мугьарибе гедеркен, шегьидлиги бойнуна гётюрюб олар аддымлар атыбла. Гьакъикъатдани о мугьарибеден геле де билерди, амма гелмей де билерди. Бугюн бизим гъазилеримиз, ветеранларымыз бугюн бизим межлисде отурубла. Инде сёзю верек бизим ветеранымыз Заур Келентерова. Буюр, Заур муаллим, буюрун. Бу генж, бу ветеран, ики къардаш чин-чине вурушубла икиси де. Дуьз Шушая кими гедибла. Шуша дагьлизинде яраланыб, демели, гьакъикъатдани бу гери къайидаб оьз муалижесини ери баша чатдырмагъ чатдыр бу. Буюр, оьз сёзлери буюр, гелдилер. Мени бу гуьзел хош гюнде дават эледигиниз гуьре, сёз вердигиниз гуьре чухсагъул, Шуьгьрет муаллим. Азиз Хануба жамааты, Хануба сакинлери ва азиз къонакълар, бу гуьзел гюнде гьаминизни саламлайырам ва бу булакъларын, гуьзел булакъларын ачылыш гюнюнден гьаминизни тебрик эдирем. Бугюн Азербайжанда, Азербайжан дахилинде бутюн бёлгелерде гуьзеллешме гедир, яшыллыкълар салыныр, агъажлар экилир. Гьар бёлгеде олдугъу кими де, Хануба кендинде де, Хачмаз аразисинде де ени агъажлар экилир, булакълар ачылыр, темизлик ишлери гёрюлюр. Ва белеликде биз де бу гьар кендин районда, кентлерде, гьар оьз яшадыгъы кендин ичинде гуьзел абадлашма ишлери апарсакъ, бу девлет, бу оьлке дагьа да гуьзеллешежек. Мен бу кендин ичинде бу гуьзел абадлашма ишлери апаран гьар бир сакине, гьар бир иштиракчыя оьз тешеккюрлерими билдирирем. Чухсагъул, башда Шуьгьрет муаллим, Насир муаллим олмакъла кендимизин Камран булагъыдыр ва бу булагъын абадлашма ишлери апарылыб, гуьзел бир вазияте гетирир. Чухсагъул, гьаминиза узун уьмуьр, жан сагълыгъ арзулайырам. Аллагь гьаминизин жанынызы сагъ элесин, вар оласыз. Чухсагъул, миннетдарам. İki dövlət, bir millət, heç sual sorğusu yox. Hansı bir dövlətinsə bizim kimi ordusu yox. Neçə dövlət yığılıb gəlsə yenə qorxusu yox. Küləyin söküyüdür qardaşa Azərbaycan, yaşa Azərbaycan. Dilimizdə bir şüar var, yaşa Azərbaycan, yaşa Azərbaycan. Səni dünya tanıdı birbaşa Azərbaycan, yaşa Azərbaycan. Dilimizdə bir şüar var, yaşa Azərbaycan, yaşa Azərbaycan. Səni dünya tanıdı birbaşa Azərbaycan, yaşa Azərbaycan. lavlarını, keşiyində gör hər an vətən övladlarını. Vətən uğrunda verən can vətən övladlarını, qızıl hərflə yazır yaddaşa Azərbaycan, yaşa Azərbaycan. Dilimizdədir şüar var, yaşa Azərbaycan, yaşa Azərbaycan. Səni dünya tanıdı birbaşa Azərbaycan, yaşa Azərbaycan. Dilimizdədir şüar var, yaşa Azərbaycan, yaşa Azərbaycan. Səni dünya tanıdı birbaşa Azərbaycan, yaşa Azərbaycan. Гьакъикъатдани жи рикӀ ачух хьана къе вуна кьуьлерна. А цӀаяр авай чкада, а мугьарибайра, а дагьвайра хтана инал виликин вун медалар алаз къагьриман хьиз ацукьнава. Чан сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьуй виридаз. Вун чи фехир я. Са вун ва жи хуьре 16 итим, 16 инсан. Гьабурун арадай еке забитар ва, забит ва полковник жи Шахбазова ва Гизирова, кьулухъ авайни гьамани. Чан сагъ хьуй, Рамиз стха, Камил стха. Виридан чан сагъ хьурай, чи виридан ацукьнавайбурун. Гьакъикъатдани агъсакъалар ацукьна сад патав. Аллагь куьмек хьуй чаз виридаз. ТикӀен ихьтин межлисар ацукьдай йикъар гурай чаз гьамиша. Идалай сура чна мад еке кӀвалахарда, стадиондиз пад-къерех дуьзарда чна, гьанани аялриз ацукьда, качелияр эцигда, гьана са гъвечӀи парк туькӀуьрда чна. Аллагь куьмекдалди, чи куьмекдалди. Тек касдивай са кӀвалахни жезвайди туш. И булахрал кӀвалахдай вахтундани чун атана агъсакъалрин арада, мад са агъсакъал ва гьада тӀвар жи къунши я, Рачик Мадетханов. Рачик стха, ша вазни лугьуд гафар авай хьтинда, аквазва заз фадлай вун гьанал инал хьанухъ тамашадалай дугъридан. Буюр, вуна жи рикӀин сидкьидай авай гафар лугьуз ваз ихтияр ава. Буюр. Салам алейкум. Эй гуьзел инсанар! Эй гуьзел стхаяр, эй гуьзел вахар, дидеяр! Къенин югъ квез мубарак хьуй. Къуй чи кӀвале гьамиша берекат хьуй. Чи кӀвале гьамиша рагъ хьуй. РикӀер чими хьуй. Къенин югъ, вацра 20 ноябрь, 24 лагьай йис, чна лезги адетар кьиле кьуна, мел авуна чна и гуьзел булах яратмишнава. И булахдал зегьмет алай, алачир гьар са инсандиз Аллагь куьмек хьурай. Къуй жи йикъар икӀ хьурай, хуш хьурай, рикӀиз чими хьурай. Квез виридаз мубарак хьуй. Чухсагъул, чан сагъ хьуй виридан. Аллагь куьмек хьуй виридаз. Вири кӀвалахриз са кар авайди. Дамини юкьвал къецӀайтӀани, кӀвалахдамазни, инал вири са шумуд югъ я, башди са 15-20 югъ я чун инал къвез гьа касдихъ галаз и кӀвалахар кьилиз тухуз, адаз дестек пара хьана. Играми дустар, за сад лагьай тир квез, паталай атанвай мугьманар ава, рикӀер чеб ина аваз, чпи къвез тахьанвайбур ава, ва къунши хуьрерай атанвай инсанар, мукьва-кьилияр ава, дестек хьанвай чаз. Гьабур арада чи виридакай азиз тир са стха инал атанва, за гьадаз гаф гуз исятда гуда. Керим стха, буюр. Чан сагъ хьуй, атар гъилер кӀвачер сагъ хьуй, ана жи кӀвалахриз, жи сувариз атана чаз дестек хьанва. Аллагь куьмек хьуй вирида. Чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй. Салам алейкум. И чӀаван хийирар хьуй виридаз. Къе дугъриданни къе гуьзел югъ я, пара хъсан югъ я. Тебрикзава за квез виридаз. Дуьз я, икьван ихьтин кӀвалахар вири хуьрера, вири ибара хьайитӀа хъсан я. Ну, гьелелиг куь ибада я, ханбада я, пара кьван хуш я заз. Чухсагъул Тагьир халудизни, Насир стхадизни, Шуьгьрет муаллимдизни чухсагъул пара кьван, чан сагъ хьуй. Виридаз чухсагъул. Виридаз, ибада авай чӀехибурузни, гъвечӀибурузни, куьмек гайибурузни, куьмек гуз кӀанз яргъара авайбурузни Аллагьди квез чан сагъвал гурай виридаз, рикӀин шадвал гурай, куь ибада, куь хуьре ихьтин шад межлисар хьурай, мехъерар хьурай. Чухсагъул пара кьван. Зун пара кьван шад я, зун шад хьиз вири шад я куьн. Аллагьди квез чан сагъвал гурай, рикӀин шадвал гурай. Сагъул, чухсагъул, чан сагъ хьуй. Гила чи ресми гьисса, чи программа чна акьалтӀарна, куьтягь хьана. Наз вуч гаф лугьудатӀа, буюр, на дишегьлияр, квезни гаф гуз жезва, атана наз вуч арзу аватӀа, атана лугьуз жезва. Эгер ихьтин гаф лугьудай кас авачтӀа, са хъсан макьам ягъ, чан стха, и чи гъвечӀи аялар, чи гележег я аялар. Гьабуру са макьам ягъ хьи, гьабурун кьилел рач бес. Ягъ са терекме ягъ. хуьруьнвияр, патай къерехдай атанвай мугьманар. Гьакъикъатда чи къе назарда кьунвай программа кьиле фена, кьиле фена, куьтягь хьана. Гила чна квез акуна, им кьвед лагьай сефер я, кьвед лагьай булах я чи ачилиш авуна, чи халкьдиз гьакъикъатда ихьтин гуьзел инсанриз ихьтин шадвилер ярашугъ я. Гьакъикъатда я. Гила чна мад сефер чи Аллагьдин куьмекдалди агъсакъалри, хуьруьнвийри, вири дестек патал дестек хьана, чна кван я стадион гъиле кьада Аллагьдин куьмекдалди ва и шадвал гьана хъийида чна, продолжать ийида чна гьана. Гьана чна давамар хъийида. Гьи хуьрекер, няметар вири гьана ачилишар авуна, квез гьам такъдим Аллагьдин куьмекдалди. Чан сагъ хьуй виридан, гъилер-кӀвачер сагъ хьуй. Гьамиша мехъер хьурай, я Аллагь, куьн. Чан сагъ хьуй виридан. Идалди чи программа кьиле фена, куьтягь хьана. Чан сагъ хьуй виридан. Саламат. ава Ханубадин Карман булах, саки мани лугьузава Ханубадин Карман булах. Амаксава зербинаваз, Каспи патахъ тади галаз Ханубадин Карман булах. Ханбавидин хайи аваз, тахьурай чи руьгьдай яз Карван булах, Карван булах.